Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisi tekadenge kudu kerenyaran deh. Bisi tekadenge kudu lulungu besingan HP da beri ngomeh HP kurang ajaran sekali deh. Ajaran sekali deh, ajaran sekali deh. Apa sadean? Laki mah HP, apa ngarome HP? Mungkin mabok tampe. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ar-rahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Al-ayah. Wa qala al-hadis innamal bu'istu liutamimma makarimal akhlaq. Pertama-tama yang paling utama dan harus kita utamakan adalah kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa ta'ala. Salawat beserta salam mari kita sama-sama sampaikan, kita curahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang saya hormati, ta'ziman wa takriman pangersa guru urang sadayana, pimpinan Pondok Pesantren Al-Quran Hidayatul Furqan beserta keluarga besar. Kita doakan sama-sama guru kita, mudah-mudahan Allah sehatkan badannya, Allah sehatkan segala sesuatunya, Allah sehatkan, tambah sehatkan jasmaninya, amin. Tambahkan kesehatan rohaninya, dan mudah-mudahan Allah tambahkan kesehatan ekonominya, amin. Dan juga yang saya hormati para alumni Pondok Pesantren Hidayatul Furqan dari angkatan pertama hingga angkatan tahun kemarin. Mudah-mudahan berdirinya saya di sini tidak mengurangi rasa adab saya kepada para alumni sekalian, karena pada dasarnya saya belum alumni alias santri baru. Ya, ngomongnya ini paling lebak. Jadi lamun ayeuna naon urusanna dilebak. Urusanna dilebak gitu. Dan tak lupa yang saya hormati aparatur pemerintahan, Bapak RW, Bapak Camat, Bapak RT, yang alhamdulillah pada malam hari ini beliau hadir di rumahnya masing-masing. Ibu-ibu yang alhamdulillah sudah nampak hadir di samping bapak-bapaknya. Juga yang saya hormati, ta'ziman wa takriman kepada para masyayikh
guru-guru saya yang ada di rumah santri. Beliau adalah para pimpinan pondok pesantren. Alhamdulillah, barakallah, hadir di tengah-tengah kita semua, tidak lain dan tidak bukan untuk menyambut dan memeriahkan lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak cukup di rumahnya, tidak cukup di pesantrennya, tapi beliau dari jauh datang ke sini. Bukan karena untuk ketemu saya, tapi ketemu dengan keberkahan Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juga yang saya hormati para tokoh masyarakat Kampung Sukamaju, yang saya hormati juga para santriawan, santriawati, watian ya? Watian, ada mau bahas wati. Bagian abi ya. Baik yang seumuran maupun adik-adikku sekalian, yang pada mudah-mudahan pada malam hari ini masih semangat untuk menjalankan aktivitas di Pondok Pesantren Al-Quran Hidayatul Furqan ini. Dan tak lupa saya merasa berterima kasih kepada MC atau protokol yang sudah memberikan waktu dan kesempatan saya untuk berbicara, bukan ceramah, berbicara. Karena kalau tidak dipersilahkan, saya tidak mungkin datang ke atas mimbar ini. Dan juga yang saya hormati para panitia yang sudah mempersiapkan segala sesuatunya. Mudah-mudahan semuanya menjadikan amal soleh atau amal ibadah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Dan ini hanya sedikit bocoran bahwa panitia ini sudah 2 tahun yang lalu mengundang saya. Padahal jujur, malam hari ini saya harusnya tuh ngisi di mana? Cirebon. Di Rawa Buaya sama di Kalideres. Cuman saya takut. Akhirnya saya datang ke Sukamaju. Ngomong-ngomong, ini panitia kasih waktu kepada saya berapa lama? Karena insya Allah ada mau balik lagi. Berapa lama? 2 jam. Kalau 1 jam berarti 60 menit. Ini sekilas info aja ya. Waktu kemarin ada yang manggil saya. Saksinya adalah alumni itu. Gak lama, Bu. Ibu. Gak lama ya. Waktu itu ada yang manggil saya, Kang, nuhun tulung. Naon sih? Pokoknya mah gitu. Eta tepiranya cuma 5 menit beres di amplopan 200.000. Jadi 5 menit 200.000 kali 30 menit. Para hadirin rahimakumullah, anu yang serius, anu yang ngarokok ngarok, anu teu boga rokok ngadeukeutan nu ngarokok. Para hadirin rahimakumullah wa asalamualaikum. Marilah kita sama-sama setelah puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala, marilah kita sama-sama mensyukuri nikmat, baik itu nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat wal afiat yang tidak bisa kita hitung. Bahkan alat tercanggih yang mutaakhir sekalipun tidak akan pernah bisa menghitung nikmat Allah Subhanahu wa taala. Tapi ada nikmat yang paling besar, nikmat yang paling gede. Apa itu? Satu, nikmat yang
paling besar dari yang saya sebutkan itu adalah nikmat ketika Kangjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan ke muka bumi. Yang kedua, nikmat yang paling besar adalah kita beruntung dijadikan umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Paling amat. Takbir. Jadi anu bang gede-gede nikmat eta hiji dilahirkeun Kanjeng Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Anu kaduana urang dijadikan umat Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan malaikat Jibril pun secara pribadi iri ke manusia, ke umat Nabi Muhammad. Sakitu malaikat anu teu pernah mengenal dosa, anu teu pernah mengenal salah, selalu benar di mata Allah. Kata malaikat iri, cek bahasa orang nama, hayang dijadikan manusia, hayang dijadikan manusia, hayang dijadikan umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Karena naon? Hanya umat Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam anu kedi syafaat di yaumil kiamah. Makanya orang beruntung kudu disyukuran eta, kudu disyukuran ku orang. Bahkan saur ketua rumah santri tadi mun bisa mangunggal poe karena tauladan suri tauladan Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam kita harus kita tiru setiap hari. Hal yang pasti, nih hal yang pasti nih. Anu tadi mah pelajaran, ambil pelajaran. Ini hal yang pasti dan tidak akan pernah luput di dalam kehidupan sehari-hari apa yang dinamakan dengan masalah. Tahun cenah masalah bisa teka hati bahasa Indonesia. Hal yang pasti dan tidak akan pernah luput di dalam kehidupan sehari-hari apa yang dinamakan dengan masalah. Semua orang pasti punya masalah. Budak letik pasti buka masalah dengan kekanak-kanakannya. Remaja putra, remaja putri pasti punya masalah dengan keremajaannya. Para pemuda, para bapak-bapak semuanya pasti punya masalah dengan pribadinya. Pejabat anu loba duitna, anu bala leunghar pasti eta ge boga masalah. Anu boga ilmu, para kiai pasti anjeunna oge boga masalah. Boga masalah karena hal yang pasti dan tidak akan pernah luput di dalam kehidupan sehari-hari apa yang dinamakan dengan masalah. Nah, iya masalahnya ya. Kurang bongkar masalahnya, benar? Hampura we teh cai-cai aja. Hal yang pasti ieu mah karewas we nya. Karewas dekat mik dan tidak akan pernah luput di dalam kehidupan sehari-hari apa yang dinamakan dengan masalah. Semua orang punya masalah, baik dengan ilmunya, baik dengan hartanya, baik dengan akhlaknya, baik dengan perilaku apapun, pasti orang itu akan dihadapkan dengan masalah. Apakah Allah menciptakan masalah itu? Dari mana datangnya masalah itu? Marilah kita berpikir, marilah kita merenung. Karena apa? Karena kita adalah manusia yang berakal dan kita harus bisa mengatasi apa itu masalah. Hayangnya hotel resepna, resep untuk mengatasi masalah hayangnya hotel resepna. Ulah aranatil doang minta resep ke dokter. Iya masalah, Bu, Bapak. Yang pertama adalah mahabbah. Naon cenah? Mahabbah. Naon artinya mahabbah? Cinta. Wih. Cinta. Jadi orang bahas cinta di dia. Setuju? Orang bahas cinta di dia. Kiai lope. Lope sekebon. Mahabbah itu artinya cinta. Ini satu resep. Semuanya ada berapa? Ada 40 resep untuk mengatasi masalah.
mudah-mudahan satu dulu kita kupas, yaitu bab mahabbah. Jadi sebelum ke bab, sebelum ke pasal, pasti ada masalah tuh. Asbabun nuzul sesuatu pasti ada masalah. Karena Kanjeng Nabi nampi wahyu pun ada kejadian dulu, ada risalah dulu, ada asbabun nuzulnya, baru Allah berikan wahyu. Seperti itu. Mahabbah yang pertama adalah kita mahabbah kepada Allah Subhanahu wa taala. Atuh nuhun tos kasih. Mahabbah anu kedua, urang mahabbah ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mahabbah teh jen, aya cinta-cinta teh seperti naon? Taat ku cinta mah. Bu, ibu deh. Biasanya ibu-ibu sih. Jadi cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam atau taat kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya, ini harus berkaitan. Di dalam Al-Qur'an Allah berfirman, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim." Korigen ulaya. Korigen ulaya. Amplop handal jigan. Kewe korigennya kumang sahel. Harus firman Allah dalam Al-Qur'an, "Ati'ullaha wa ati'ur rasul." Ati'ullaha wa ati'ur rasul. Urang teh kudu taat ke Allah, urang teh kudu taat ke Rasul, ke Rasulullah. Kumaha carana taat kepada Allah? Kumaha carana orang taat kepada Rasulullah? Allah memerintahkan kepada kita semuanya untuk menyembah Allah dengan mencontoh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukan berarti kita harus menyembah Kanjeng Nabi, bukan berarti kita harus menyembah Rasul, bukan. Karena Allah adalah satu-satunya yang wajib kita sembah, Bahkan jin kita nyembah ke Allah. Rasulullah nyembah ke Gusti Allah. Bukan berarti kita nyembah kepada Allah. Lalu bagaimana? Kang, bahasa akang we nya. Aing nyebut abah aya di dieu. Aing nyebut mamang aya, mangga. Lalu bagaimana, Kang? Kalau kita ini cintanya kepada Allah doang, ibadah we, tapi kalau Rasulullah tetap tidak menjalankan sunnah-sunnah Rasulullah, eta ibadahna moal diterima. Maaf, ibadahna moal diterima ya. Lamun orang hanya ibadahna ka Allah doang, atau sebaliknya orang ibadahna ka Rasulullah doang, sholawat doang, baca sunat-sunat doang, kewajiban itu dijalankan. Jadi dua-duana kudu dijalankan, sedangkan ieu teh ayat yang berangkai. Artinya orang kudu taat ke Allah, orang kudu taat ke Rasulullah. Kadituna wa ulil amri minkum, ngan eta mah itu make mau atap. Jadi artinya orang kudu taat ke pemerintah anu ngatur kehidupan orang sehari-hari. Tentuna pemerintah anu adil ngajalankeun tugasna. Berbicara masalah pemerintah, hampura yang saya hormati aparatur pemerintah yang alhamdulillah sudah hadir di tengah-tengah kita. Mudah-mudahan tugas yang beliau emban mudah-mudahan diraksa ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, selain daripada itu kita juga harus mahabbah kepada orang tua kita. Kita harus mahabbah kepada orang tua. Kepada orang tua kita kudu taat, kudu bersyukur orang kepada kedua orang tua kita. Karena lamun orang syukur ka Gusti Allah doang, orang tua kita tidak kita syukuri, ditolak ku Gusti Allah ibadah nama dalam itu. Dalilnya mana? Anishkurli wali walidaik. Bersyukurlah kepadaku dan kepada orang tuamu. Orang teh cukup syukur ka Gusti Allah doang, sementara orang jeung orang tua teh bermusuhan.
ayah nu gitu Ya. gara-gara anaknya sukses geus maju kabuli ieu kabuli itu orang tuana dianggap pembantu, dibentak, dicarekan, dititah. Bahkan anaknya maaf anaknya diasuh bari aja teu ridho kecuali lamun orang tua eta memberikan keriduan kepada anaknya karena eta anu dipinta. Ridallahu fi ridal walidayya. Itu pun sama, tidak bisa dipisahkan syukur kita kepada Allah dan syukur kita kepada orang tua. Pertanyaannya, apakah kita pantas melawan orang tua kita? 9 tahun ibu mengandung. 9 tahun, 9 bulan. Lamun yang status gitu kudu salah supaya anu komen. 9 bulan ibu mengandung, melahirkan. Nyanyikan. 9 bulan ibu mengandung dan melahirkan kita ke dunia. 9 bulan ibu menyusui dan apa namanya? Dengan kasihnya, dengan sayangnya sepanjang masa tak terhingga, sepanjang masa. Siang malam ibu kita, bapak kita cari uang, cari nafkah, jeung saha jeung urang anak-anak. Coba kita berpikir di dalam umur kita, turunlah dari umur kita ke bawah. Pernahkah kita berpikir, memikirkan orang tua kita? Bagaimana susahnya mencari uang, menafkahi kita? Ada yang bapaknya kuli macul, ada yang bapaknya kuli panggul. Tentu dengan tenaganya, keringatnya, semangatnya. Kenapa? Karena anak-anaknya, apalagi anak-anaknya dipesantrenkan, karena ingin mempunyai anak yang berguna. Makanya kita orang bersyukur kepada Allah. Karena orang kudu bersyukur kepada Allah. Lamun orang gaduh orang tua yang sudah mengurus kepada kita. Thanks to Allah, you have given us the amazing family. Terima kasih Allah, Engkau telah memberikan orang tua yang luar biasa. Day and night they are struggle without time for their children. Siang malam mereka berjuang tanpa lelah demi kita, anak-anaknya. Day and night they are struggle without time for their children. Lamun salahan aya guru bahasa Inggris. Moal kabalas jasa orang tua kita. Coba pikir. I think we never be able to reflect in marriage. I think we never be able to reflect in marriage. Aku pikir tidak akan pernah bisa membalas jasa mereka. Hanya kita mencontohkan bagaimana membalas jasa orang tua kita, yaitu caranya satu, rajin kita mengaji, rajin kita sholat, rajin kita menuntut ilmu. Itu salah satu usaha kita untuk membalas jasa orang tua. Karena tidak ada orang tua yang tidak mau anaknya menjadi orang yang
berguna untuk bangsa, terutama untuk agama kita ini. Seperti banyak anak-anak, banyak orang tuanya yang ketika anaknya sudah dewasa tidak pernah merasakan bahagianya dia punya anak. Bahkan kita pun tidak pernah bisa, bahkan belum sampai untuk bisa membahagiakan orang tua. Dan perlu saya sampaikan kepada santriawan santriawati, kita berdiri, kita duduknya di sini di pondok pesantren, mudah-mudahan kita menjadi pilihan-pilihan Allah. Karena tidak mudah untuk menjadikan seorang santri, tidak mudah. Banyak orang-orang di luar sana yang tidak diberi kesempatan untuk belajar. Bukannya karena tidak mau, karena mungkin orang tuanya jauh daripada hidayah Allah. Dan kita jangan terlalu bangga ketika kita menjadi santri, melihat orang, wah si Atama senang nyantri, bisa nanau. Jangan seperti itu. Marilah kita tanamkan jiwa kesantrian kita. Jiwa kesantrian itu catat, para pulpente. Jiwa santri itu satu, bertekad untuk selalu melaksanakan yang baik atau melakukan kebaikan. Baik dalam arti apa? Dalam arti sikap, dalam arti beradab, dalam arti segala sesuatu yang bentuknya kebaikan, itulah jati diri santri. Karena apa? Karena santri itu seluruhnya dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu pun santrinya yang selalu berzikir karena Allah. Karena orang yang selalu berzikir cenderung dia tidak mau mengatakan kata-kata yang jelek. Catat, orang yang selalu berzikir cenderung tidak ingin mengatakan kata-kata yang kotor, walaupun sesama teman. Ayatin anu gitu. Etancan lebih karena jiwa santri. Bahasa orang jaga kesantrian orang. Lain saukur di lingkungan pondok pesantren doang. Di luar pesantren orang tunjukkan bahwa orang santri. Ya abdi. Hampura. Rada ieu nya dihareupeun guru ongko nukangan ongko. Abdi sekelumit bercerita yang mudah-mudahan cerita ini diambil hikmah oleh kesantrian para adik-adik sekalian atau kakak-kakak sekalian. Begitu adanya rumah santri, singkat cerita, begitu adanya rumah santri, seakan-akan saya punya rumah, saya ingin kembali karena tempat kembali itu adanya rumah. Maka alhamdulillah dengan adanya rumah santri, saya masuk kepada rumah itu. Dan di situ pun banyak penghuni-penghuninya, yakni guru-guru saya semua. Dan disitulah saya mendapat bimbingan, dan alhamdulillah sampai sekarang saya ingin tetap berada di lingkungan pondok pesantren. Sebelum saya di sini, saya pernah di pesantren lain selama 6 bulan. Mungkin seperti ini, ada pekerjaan saya kerja. Namun di sana ada kurang cocok. Insya Allah di sini saya belajar adaptasi dengan para santri-santri yang senior, para alumni. Mohon bimbingannya, ulah digalakan. Artinya memperkenalkan diri di dia kerak sabulan. Mudah-mudahan pertemuan orang dari awal ke ayeuna sing janten silaturahmi anu dibungkus ku ibadah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Anu salajengna orang
tetap aya dina perjalanan niangan ilmu anu tujuanana maaf anu tujuanana anu keur belajar ulah waka hayang jadi kiai, ulah waka hayang jadi ustazah. Karena naon? Lain eta tujuan santri. Tujuan santri adalah bagaimana caranya untuk menghidupkan agama Allah. Lain kudu orang habis 30 juz. Ini muncrat. Lain hafal kitab satumpukan. Lamun orang tujuan orang arek ngancurkeun agama Islam. Jadi jiwa santri eta hiji kudu ditanamkeun kumaha carana urang enggak. Naon? Bejaan atuh. Kumaha carana urang memajukan atau mempertahankan agama Allah Subhanahu wa taala. Kalau warna orang di pesantren belum tentu cara di kiai kabeh, belum tentu jadi ustaz kabeh, begitupun di ustazah. Bisa jadi aya pengusaha, bisa jadi aya anu itu untuk kadieu aya nu nganggur gitu. Ngan mudah-mudahan barokahna urang mahabbah tadi. Mahabbah atau cinta orang kepada Allah, cinta orang kepada Rasulullah, insya Allah hati orang dijaga sampai ke sampaikan ke aki-aki. Kudu berpikir kapal badinya, weh santri. Iya mah bebasnya, terus dipersilahkan dia, kapal dia gitu. Hayang jadi aki-aki mahal tuh. Hayang jadi aki-aki mahal tuh. Rugi. Hayang jadi nini mahal. Hayang jadi nini mahal tuh. Pikirkan ti ayeuna. Minimal orang teh nepikeun ka aki-aki. Umur orang panjang. Amin. Aki-aki anu mahal. Maaf. Loba jelema anu minta bantuan atau pertolongan ke urang Islam. Aki-aki nu mahal. Kitu oge jeung nini. Lamun nini anu murah, maaf. Geus kolot masih keneh daek kuning rame. Geus pareot masih keneh daek dagang genjer. Di pasar ngampar eta nini nu kitu anu henteu mahal. Oke aki-aki, aki-aki calon aki-aki ya. Geus aki-aki geus beot geus tanagaan masih kene daek. Kuli ngoret. Kuli macul. Macul. Tapi lamun aki-aki mahal, maaf. Aya di supermarket. Ieu cai ya. Cai ya, nengokeun. Bukan ya, lamun dongkap nak kana aki-aki mahal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dibalik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aya naon ujang? Kieu Pak. Abi teh boga kaboga tilu cenah kieu. Boga kaboga tilu pusing cenah mana nyumpuk. Pangaistikharohankeun atuh cenah. Diistikharohan ku kiai nu mahal eta. Karena anu mahal eta kiai teh ilmu na seueur, amalan seueur, ibadah na ka Gusti Allah kitu. Eta aki-aki nu mahal, teh anu armuna. Datang eta budak ngora. Dibere cai ku aki-aki itu. Ya cai cenah leueur, dileueur. Cenah ku abah di istikharohan anu tilu teh eta bisa kedua ngaranna ulah masih kasinggung engke anu teu laku sangeusna di istikharohan eta ku aki-aki nu mahal teh ja eta kiai mun hayang nyaho mah cai teu pira eta setengah gelas lamun dijual di supermarket ya segelas kieu laku moal didagangkeun dijajakeun henteu dikemas
laku 1000 acan. Mau apa jadi urut batur? Tapi cai tiki aki-aki nu mahal atau tiki ai ieu cai segelas ngamplok nak 500.000. Tuh. Karena naon? Karena yakin ku mahabbah karena ilmu Allah. Yakin kebarokahan ku hamba Allah al-saleh. Kitu oge jeung urang teh ayeuna mumpung belajar mumpung keur aya di pondok pesantren ayo urang manfaatkeun waktu semaksimal mungkin. Ulah sampaikan garugi ninggalin waktu urang sia-sia. Ulah keur aya guru doang urang rajin. Ulah keur aya anu perhatikeun urang doang urang rajin. Benar. Baik di pesantren maupun di luar pesantren. Suatu saat pondok pesantren Hidayatul Furqan santrinya apabila ada di luar lingkungan pondok pesantren diperhatikan oleh orang lain, itu harus menjadi cermin kita. Anda santri Hidayatul Furqan ketika di luar tetap santri. Santri aya anu gondrong, aya anu botak. Botak atau gundul belum tentu manehna bisa menjaga kesantrian. Gondrong belum tentu manehna lepas daripada kesantrian. Mari kita tanamkan adab kita baik di dalam pondok pesantren ataupun di luar pondok pesantren. Baik sesama teman maupun yang belum kita kenal. Mari kita tanamkan. Karena syiar itu, dakwah itu bukan karena berbicara dan menyampaikan secara tabligh, bukan karena ilmu. Dengan sikap pun kita udah menjadikan contoh atau apa tadi atau sebuah syiar kita. Mari kita tunjukkan kesantrian kita. Sebentar lagi secara nasional kita akan mengadakan Hari Santri Nasional kita. Kita dukung Indonesia, mana santrina? Sa-Indonesia. Jadi lamun orang berpikirna secara global, orang manfaatkan bahwa santri eta teh mulia bukan hanya di hadapan Allah, tapi mulia di hadapan sesama ataupun di lingkungan manapun. Bila perlu kita tunjukkan kepada orang yang luar daripada agama kita. Tunjukkan santri kita. Ya, ngomong taruh dong. Kopi aja kopi. Jauh aja jauh. Tapi mau nyanyi aki-aki di dia mah. Pokoknya nama 5 menit segitu. Hadratil kiram, para hadirin sekalian, marilah kita coba merenung, menyentuh hati kita, menyentuh pikiran kita dengan cara kita beristighfar kepada Allah, dengan cara kita menghadapkan diri kita kepada Allah, karena hanya Allah yang maha kaya. Arek cerita teh, arek cerita wios, santri ulah kagoda ku duit, ulah kagoda ku babaturan anu geus gawe. Jadi hayang gawe cenah babaturan boga ieu HP nanya. Nyobaan gawe sebulan 2 bulan akhirna lontang lantung santi tepugu. Begitupun dengan santriawati ulah ningali berencangan anu baju baragus mengulis sorangan. Eta salah satu yang harus kita pertahankan. Aya hiji kisah ya, kurang cari tahu banyak, kurang lebih ya ceritanya durasinya 59 menit. Aya hiji kisah, si ibu-ibu teh boga santri, boga anak mesantren.
taruhlah jadi santri. Tapi ya si ibu-ibu teh hayang boga salaki anu beunghar, anu kaya. Maka datanglah suatu saat eta aya lalaki beunghar, nanti saat nanti maklar gara-gara nyeun status gitu teh. Didatangan eta si ibu teh ku maklar eta, "Bu, hayang boga minat nu beunghar." Uhun. Akhirna eta didongkapkan dengan pertemuan yang sudah dijanjikan oleh mereka. Anu ngaranna teh eta si orang kaya teh anu rek ngalamar si neng santri eta keturunan Tionghoa. Nah itu Tionghoa, orang Cina, beunghar, orang dia mah merenang hampir setengah lembur bisa dibeli ku manehna ku beunghar-beunghar. Tapi dengan syarat cek si ibu teh kudu asup Islam heula arek meunangkeun anak abdi mah santri. Akhirnya berpikir eta sisahan Cina teh pantas diaranan saha si Cina teh ye? Can cebok. Udin, oh pantas Udin. Can cebok. Si Tongsun lah. Tongsun. Si Tongsun ieu teh merencanakeun hiji waktu arek asup Islam karena hayang meunangkeun eta si neng santri. Mawa mobil ge hiji ewang, bapakna mobilna ieu jeung supirna. Mawa mobil hiji nunjukkeun ka beungharanana anu akhirna eta asup Islam eta si Tongsun. Singkat cerita eta nikah si Tongsun sareng si neng santri teh. 2 poe 3 poe ieu si Tongsun teh teu katempo ka masjid. Dan teu bisa salat acan nang santri ieu si Tongsun teh. Cek si neng santri teh nyebut AA berhubung tos ka lembur bari ngaranna teh diganti, ngaranna saha diganti si Suntong. Jadi Tongsun diganti Suntong, Sintong lah Sintong lah ya. Jadi diganti eta ngaranna si Sintong. Caritana ieu si Tongsun teh ya. Isin cenah boga salaki tara ka masjid salat oge cenah ieu masih kena belajar tina YouTube ungkluk-ungklukan da atuh anyar masuk Islamna henteu boga ilmu Islamna. Akhirna eta si Tongsun teh dijurung-jurung kita salat naon salat Jumat kakara ke saminggu ieu rumah tangga jeung si Tongsun salat Jumat lah si Tongsun ieu ulah mau HP geus kikieuan ieu ngapalkeun cara salat ulah mau HP teu meunang di masjid teu meunang HP nginget gerakan salat eta rada poho-poho eta si Tongsun. Anu akhirna eta si Tongsun teh nanya ka mertuana, "Pak, ai salat teh kumaha?" Duh, cenah ge salat berjamaah mah tempokeun we cenah anu dihareup. Nu hareup sujud, nu hareup ruku-ruku. Oh. Ngan dimanitip cenah bapak mah. Ulah make calana jero anu kotor. Kudu dibuka. Nah, ini santri ya, peringatan ya. Lamun celana jero kotor ulah dipake kudu salat. Kudu sing bersih sadaya. Hiji waktu eta si Tongsun teh meme salat ngalaudu, ambil wudu, nempuh kanan kiri, oh kitu ceplok nyampurnakeun. Dari belajar mah tetep dina YouTube. Sa YouTube-na kitu. Ih, jadi ka dieu ieu mah. Kos anu aya golekan teh ya. Nges ngalaudu eta si Tongsun inget ka bapana, inget ka mertuana, lamun make calana jero kotor ulah dipake salat. Akhirna nyumput heula dilepaskeun. Di mana ieu diteungeunna ceritana ye. Disumputkeun dina bedug pokona. Arek leungit ge bodoh cenah kitu. Rek anu maling oge heula cenah. Anu akhirna atas si Tongsun teh salat, datang pangheulana panghareupna. Bahkan panghareupna tukangan imam
anu akhirnya inget cek citong sunte aing mau habis nepok kanan kiri cenanya aing deket anu marake sorban mah mundur ke tukang aya dina barisan budak-budak leutik nungtung nama eta si tong sunte salat. Gerakan pertama manehna nyampurnakeun salat dekakarak salat di masjid secara berjamaah. Allahu Akbar hafal. Sujud hafal. Begitu eta ruku si tongsun jurak ciluk kieu. Hudang deui pas nalika sujud teh kitu beureun nya. Berhubung eta henteu make calana jero. Ku budak leutik eta dikitu ieu naon cenah. Ieu naon kitu. Budak leutik ieu heureuy. Ingat cek abah turutan cenah ge. Lamun itu ruku-ruku, lamun itu sujud-sujud, lamun ini kieu kan aing nurutan harap dikitukeun. Anu harap sewot saat cenah ieu ditendang si tongsun ti tukang. Jugir tururan. Ngambek. Oh, aing kudu nurutan teh. Ditendang deui budak leutik. Blang ka tukang. Mewek eta budak leutik akhirna salatna berantakan. Tah eta ngaranna anu teu boga L. Teu boga L. Beunghar-beungharna mah Beunghar-beungharna mah ulah daek ieu neng santri ketika ditawaran anu jadi calon salaki teu bisa salat acan bari jeung babacaanana bari jeung wuduna komo deui teu bisa ngadoakeun ka orang tua jeung ka almarhum. Ngan syukur alhamdulillah urang mah sadayana di dieu di pondok pesantren Al-Qur'an Darul Furqan diajarkeun. Oleh karena itu urang nyampikeun hatur nuhun ka pun guru urang sadayana. Tah para hadirin sekalian, para santriawan santriawati, dari awal dari sampai akhir tadi menyinggung masalah orang tua. Kita di sini orang tua jauh. Sebenarnya orang tua kita itu dekat. Orang tua itu kita dekat. Siapa orang tua kita? Yaitu pengasuh pondok pesantren kita. Kita jadikan orang tua kita yang membimbing kita, yang menasihati kita. Lamun temah dicarekan, ulah dijadikan kanyeri, justru kumaha carana isukan orang ulah dicarekan. Suatu saat akan terasa nanti kalau kita sudah tua. Oleh karena itu para hadirin, para santriawan santriawati, marilah kita merenung. Kita merenungi orang tua kita yang susah payah mencari nafkah siang malam tanpa mengenal lelah. Seraya kita beristighfar kepada Allah. Marilah kita merenung dan muhasabah diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala.